Khaidi baba, khaidi. Aryan. Aryan Debbarma. Chwng wngkha chini o quarter o jotono miliwi chwng oro kaisa Goria puja khlai laio bosor bosor no. Hwnkhe samano khe lockdown khlaimani bai, lockdown tongmani bai chwng puja khai maliya. Hwnkhe mane chini o quarter ni bisingo Chaudhary hinwi masa chongjak tongo. Hwnkhe o Chaudhary no chongwi chwng kaisa mane jotono mili oro puja khlai laikha. Hwnkhe semano khe khai maliya, hwnkhe taklai khe taisa lockdown rogo mane komima hai wngkha hinwi nai chwng taklai taisa khlai phi laikha ta. Hwnkhe bosor bosor no chwng omo Goria puja hinwi chwng quarter o chwng Goria puja khlai lai tongo. Lukurokni bagwi tamo kok kwcharna Lukurokni bagwi bo chwng o kok kwcharna muchungo. Tangwi hwnmale obo chini culture ni, chini Tiprasa rokni main puja. Hwnkhe joto borokno no mane o puja no chwng sob somoi no bosor bosor kaham khe khlainani bagwi nai lukurok thani bo chwng kok kwcharna muchungo. Bisi bwswk romwi norok oro puja khlai? Chwng oro bisi bwswk romwi omo to chwng balogwi no bosor bosor no khai phaio. Bwswk bwswk romwi wngkha no oro ang. Onek bosor romwi khai tongo. Onek bosor romwi no mane oro joto tuk chwng quarter suru wngkha, aphuru simi chwng oro Goria puja khlai tongo. Belai khe hambai. নমস্কার, আমরা কুমারীটিলা government quarter কমপ্লেক্সের পক্ষ থেকে প্রতি বছরের ন্যায় এবারও আমরা গড়িয়া পূজার আয়োজন করেছি। এখানে আমরা টোটাল 128 জন ফ্যামিলি আছি। সবাই মিলে আমরা একসঙ্গে মিলেমিশে এই পুজোটা করি। সবাই আমরা এখানে আনন্দ করি। তবে এবারের পুজো আমরা করছি এখানে সবাই মিলে। গত বছর আমরা কোভিডের জন্য করতে পারিনি, এবারও যদিও কোভিডের সমস্যা আছে, আমরা তারপরে আমরা social distance maintain করে, কোভিডের যে নিয়মকানুনগুলো আছে, এই সবগুলো মেনটেন করে আমরা এখানে পুজোটা করছি। এবং সবাই আজকে আমরা এখানে একত্রিত হয়েছি। আমরা ভবিষ্যতেও এই পুজোটা আমরা করবো, এটা আমাদের একটা ঐতিহ্য, এটাই আমাদের কোয়ার্টারের বিশেষত্ব। Ang sal khub sal kaham no tebo obo kahai rangchak mani, richak mani, rukphai mani, don mani, nukhung kwchang, mairung kwchang, ayuk kwrwng mani wngwi tongmai tho, luk bono ba ayuk lok tho, ahai da ba, kaham, hingkai tini boli rok bo khub kaham no, hingkai thwi kaham no tongo.